Tanawa, tabang. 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 Hoy! Alayawon! Hoy, Ninel! Ninel! Hoy! Atras! Shit, natumba. Hoy, i-check yung mga kauban. Hoy, i-check yung kauban sa isa. I-check ba, hoy? I-check ma'am, isa kauban mo, Bert. Si Manny, Bert. Hoy, taga Jollibee. Tanawa, taga Jollibee. Isa-isa. Hoy, ma'am. Ma'am, dator ta tunga ma'am ta kay naig mga kahoy ma'am mo, bata ma'am. Lili. Dari. Tanaw mo sa puste, mama. Ayaw panik. Oh shit. Kaabi bay? Tumba gid siya. Tumba. Lagi ginako motor daw. Nakuha nimo? Wala yun. Nakuha. Musakyanan gani na diyo? Yanan? Ambot lang sa ay wala sipni ra to raw. Yaw magiging mon kaon bay magiging gawas ko bay. Ah shit. Ayaw panik ka, ayaw na panik. Dili mo sana no. Katunga lang bata ba. Ayaw panik. Atura. Sabi bay. Mungkin nga gawas tanan. Gawas mit tanan bay. Lumpag gid siya. Kaabi bay. Siguro dito nakawas sila. Lumpag. Ilo na yung tao dito. Hoy Lord. Hulo. Ay, sir. Hulo na. Oh my God. Akong kamo. Hulo na yung tao kaya dito. Hulo, may tao kaya. May tao. Hulo. Nay tao? Hello. Matumba, Diyos ko.